Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Tay baryati ginatang ko ngay kagawad. Mabitla ang kapitan. Manumot la ti baryak. Adtoy. 8 gasot a piso sa amin ti Bariam. Kinu 5 pesos lang ti inyawat ko kun ka. Kasta aya. Ay, kunaklakit din ano sa ngaribo day jay. Naimbaglaangan ata nasing petak ataaw. Sana kadakas. Ay, agyaman ako na ay kapitan. Kasla siya, imbes asang agasot ti kwarta, sinuklian na kiidin iti ado. Anya? Wine, pinagbalin na asang aribo ti inted ko paray. Insublim ka di mo lang? Ay saan na? Uray tayo sumot ti nagkamalay. Sana siya. Loko. Rumbang ko mga insublim Di mo gundawayan. Ay sana bali Dadumot siguro ti kwarta na ni Mari Juana. Iton maminsan, noam mo managkamalay. Ibagam, kas iti inaramid ko. Insublik ti kwarta. Now, tinakunan ni Uncle Inteng, tataba daw. Anya, Nang runa kat kasya bumakatan ni nanakwanang. imbagayo kadikin ko na tinaibagak idikin ni Parinteng. San mate? Apay ko mga ibagami. Nasaya at no kasta. Nailaw anak laki din na nang ibaga. Hindi kagdanag. San mi nga imbaga? Ang pangasay, tadi mo nululitain. Basol ti manggundaway. Malawain. Jak to nululitain ko araw. Isumot lagayam. Akasla maluglog, akajak amaw. Ay, naimbag no anes ti gumatang akas ka ni Enteng, Maray. Diyak nga rod maawatan no maminsan ti bagek, Maray. Ay, gagangay na ti bumakuten. Nalaka tayo ang makaliplipat no kwa. Pampanunutag nga rod, sumarde nga kun kumangaglako. Nga mailalaanak maut. Di pa abangam to iti sabali da ito itersenam, marikwanang. Kumaa nga kasla mariknak kat kabaelakpay mo ti aglakaw. Ay kat addakan kadaytan, Maray. Makiasawa ka nga minun, marikwanang. Sasawom mo't marituyang. Apay, nalakaaya dayta. Kasano nga'y tibiyag mo? Ang may sakalatan. Anya, Siya kun atalaga ti madandanagan iti kasasaan mo, marikwanang. ay, no jak to pa'y madanagan. Si kantulakit din. Ay, kaasi ka No di ka makiasawa, marikwanang. Anya, Awan ti mga sikasuken ka. Awan ti tumulungken ka. Kaasi kantaw. ha, Iso nga agpanunot ka na imbag, marikwanang. naa. Gunmot nga may, makiasawa kan, Maray. Anya, Tapno, dakadwam mga sikaso iti tersinam. dayta ka di manenti bagayo kanyak. When atag may saka mo nga may, two head is better than one. Ay, panawan man laangan dito ay. Na, Pa-Ingles kapay mo dita. uray saan kan nga aganak, Maray, adan to asawa matumulong king ka. No maipapaniti dayta, ay ada kwartak. Manang danak ano kayat kao? Ay ka, daking ka ang around, Maray. Kasano adi makaungat kun kakit at damot ka malimparay. Paray, Lalaki ayan ni kagawad ko na. Kaibagayo ang makiasawa. anya, Siyempre, urayan naman ano daw may agaram kan po na. Sikamot. ay una niya. Kamalingag paiso, Paray. Dahita katikunak adiyo aramatan dahita utak yaw. Masiksikuran kami ngamin amang kikita ng agmaymay sa akanayaw. Adamot ni Edgar amay sa abarong agkursunada kanukit ni marikwanang. Anya, ay diyak ang muday ta, tuya. Naibaga kanu ni Edgar idinaminsan anabartag. Ni Edgar nga anak ni Matias di tadaya. Wen, Bali, 24 atawin nga raw, tibaid da. Di bali
Age doesn't matter ako nada. Kasla isunton ati anak ni Marikwan ang nubilang. Pay manta ka sa ritak tunid ka. Awan mo timbagbaga kakas tataba daw. Anya nga awan. Kahit no imbagam ka no, may dakursunadar ni Marikwanang. Ay, pangasiyo tata. Hindi lang nabarta ka siguro da ita. Mayat no ni Marikwanang ti armam nga asawain. Tas si kanto ti mang sublat iti tersina na. Kanda duma pa asin ni Kwana, Edgar. Tila ibagbagam mo tataba daw. Ay, agpaiso ti kunak. Iso mapanak inton malang mitayan na. Ibagak king Kwana, ti panagayat mau. Anya? Agtugaw ka kwaraw. Tapno at the witness. No anya ti sungbat ni Marikwanang. Ikit una, tataba daw. Anya kumamot ibagam nga ikaba daw. Maray. Imbaon nak ni Edgar amang idanon ti panagayat naking ka. Ulitag, awan iti bokabularyak ti makiasawa. Sungbatam ki din tayat ni Edgar. Tapno di kan mabaakan na balasang. Anya, Panunutan maray. Narigat ti agmay-may sang agbibiyat. ay subadeng ka man. No adadadahil ti ridaw mau. Awan mang tarimahan. Awan ti agkarpintiraw. Ay, saan aparikot kanyak dayta? Manang danak no kayat ko kunak manayin. Sino ngayon mo timang kayat king kano kasta ka? Ay, jak kaya ti makiasawa iti ubing ngam iti siyak. Anya ngay nga ron ti kayat mau. Ay napili ka launay, Mike. Ay padawan dak dito yan. No saan kayo agumatang? Saan laeng? Pinagsasawan ni kagawad Kwanang ni tataba daw. Anya man ti basol ayan ni pari ba daw. Pilitan na nga rin ni kagawad Kwanang nga makiasawa ka naon. Ay. Unay ka dayta akalokwan nga aramidad ni pari ba daw. Diyak mo kan Kwana. Pilitan na din no saan nga ron akayat dayta ti makiasawa. Gapot at dalayan kwartam nalastog ka nga agsasaw, maray. Di nakpilitan na makiasawa. Tadyak kayat kabadong. Nagwapo ni Edgar. Kin obing pa'y nga adayaw nga mitisiga. Ay panawan na man dito ikabadong. Barsakan ka dita iti buti makita. Ay awan mo na talaga, maray. Para makita man niya mo ti pagbanagan ti biyag ma. Anya, Ure ado kwartam, di mo maibaon day ta. Agrigat kan tao. Awan tao ti tumulong king ka. naa. Marituyang, nasaya at imay ka dito tersinak. Apay kaday Marikwanang. Bagbagaam ni kabadong. Makapasuron ti aramid na. Anya, Agasam, tapangtaan nakpayan. Agrigatak kanaw. Awan tumulong to kano kanyak. no siyak ti sika. Makiasawa akon. Tanarigat ti agbaba aklatan maray. Ay baysa ka maut. Apay, kasla gumatang iti tagila ko laeng aya ti makiasawa. Na! Isumot lagayam apimanaw dito lugar tayo ni Edgar. Di na nga ron kaya ti aramidad ni pari ba daw. Uray kumamot no agpayso adisidido na Edgar. Ang saan Mike? Iti rigat na. Isupay ka no ti adaganas na nga agungot. Anya? Isu nasasaya at may no pimanawon ni Edgar tapno awan ti pampar ni pari ba daw. Sa bagay mutkit di inteng. Ay, Diyos kay, imanawagaya man ni Edgar. Agasawa da ko makin ni Marikwanang. Na Ay na, ure lang na magaan to'y subil kon. Nabayag kahit adi naman tikaan di titaba. ay. Una yun. Makasidak iti karne ti baboy paray. Awan mo ti agkasar dito lugar tayo. Tamno da mapantayo ko mapakiwatwatan. Ay, maawata ka no apay akayat mo nga agasawa da kagawad kuha ng Edgar paray. Ay, Una yan. Gapulat ta kayat mo ang makaraman iti watwat. Kayat mo apag-asawain da kagawad kuha ng Edgar. Ay, loko ka. sikangay mo't kwaraw. Awan ka diti plano, mamang asawa. Siyempre, adda tataba daw. Ay kahit mga asawa ka nga ro din
Tapno adamo pakiwatwatan da tao. Naguray kayo kadilang, tatabadaw. Adamo ni Mary Jane. Tinangabak a kandidata ti barangay tayaw. Ay, saus. Di pa yung napintas launay, tinapili yaw. Imposible akayat nakday jay. Agpili ka nga ron iti balasang arma, mga asawa kan. Ha? Si kamutan ti magagaran. Ang makita kayo man kita, tatabadaw. Makasidsida ako iti karne ti baboy ko araw. No kaya't naktimay sa balasang. At nakadimot lang nakasagana akwartayaw nga aramatan mi pagkalay sa amay. Ha? Anya? No awan, di nakdagdagan ang mga asawa, tatabadaw. Sumardeng kan ba daong? Oray tanda pakiwat-watam dita. Pakiwatwatan? Sa dinaw? Di mo amaw. Natayon ni bakit isyang ditalaod. Idi kanurabi ay. Tay baka balasang ani isyang? Wen, isong agsagana kamuteng tamapantamakkilamay. Ay, piman mo nga isyang. Tawan kabsat na, wano pamilya na at umulaw. Wen nga raod, iso amapantayo. Tamapantayo tumulaw no anya tinasken ama aramay. Ay, maragsa ka na kabaranggayak ida. Tauray no awan anak wano kabsat ni bakit isyang. Kat adda kay anak balayn akasla ka pamilya na anangaywan ken kuana. Iti panagsakit na aging ga anatay. Ayun kapitan talaga kasta. Dayto tibay sa kadagiti kapintasan nga ugali tayaw. Arumbeg adi tay kumapukpukawin. Ken ipatawid tayaw kadagiti anak tayaw. Atiw pa'y day di bakit isyang ti adakabsat wano anak na. Pagkuna maribanang, espesyal nga mintilungon na. Kompleto dagiti na usar iti lamay na. Nagado nga men dagiti na pantimulong akakalugaran tayaw. Idi adda iti ospital. Agsusukat dagiti kaaruba ng agbantay. Wan nga rod. Kunak ano kakaasi ti may sa abaak adi mga sawa. Tawan ti tumulong. Kas nakunakan yak ni kabadong. Ay, pat-pat-tiyemmet nga minday di apari badong. Aging gayta. Awan pa imbaga na dumawat iti pamakawan ka ano pasinsya. Kadagi jay nga imbagbaga na kanyak iti kalabas. Ay, suron kaun na talaga. Yaklaim pagaro pakas jay kaadog dagiti tattawa na pantimulong kani bakit isyang tuyang. Amuda ngamin nga awan kabsat na. Wano kabagyan na at tumulong. Atiw na pa yun ti adda pamilya na. Nagpintas ti lungaw ken pansyon na. Ken ado ti timulong a kabaranggayan tayaw. Iso ano maminsan, di mo kunaan agaputamay sa abaak nga awan anak na, wano awan asawa na. Ket kakaasay nga awan pulos tumulaw. Uy nga raw. Kanya nga iti nagsasaritaan niya, kalpasan ti tabon ni bakit isyang paray. Nagsasaritaan may. Mailako ti balay ken sular na. Ket pagbibingayan dagiti amin ati mulong. Ha? Sanda akayat ang nakunak. Kaawa mo sa bali ang mga la no di isuda. Oh. Ay naimbag man. Kasaan da binaybayan. Kit awan anak ken kabsat na. Nagkunang amin met akasta. Aging kaita. Awan pa'y napuutak met anabaybayan. Gaputag may sa laang agbibiyag. Pare! Kumusta marikwanang? Ibagam man na makiasawa takakaasi aktaw ngagmaymay sa. Ay, saanin maray. Nakaamiri sakitan. Ay nasayat mat nga ron no kasta. Pakawanin na ka maray. No nasaktan tirignam kadagitim pagbagak idiking ka. Wunod. Awanan kanyak dayjay kabadong. Kidawak adi mo ulitan ang tinaramid mo. Ay, agyaman ak maray. Talaga asahanay, marikwanang. Agbalbali wakaw. Ay, tatabadong, nasaya at mata nagsorry ka kininanakwanang. Saan anasaya at ti panagsasaom? Isong agbalbalo ka. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang.
Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DCWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingag.